cho cho phim khỏe đi. Cậu hề vừa rồi ông bảo kì, ofna nýja gáttur út í heim, ofna nýja gáttur til erlendra fjárfesta og það ómetalegt fyrir íslenskt efnahagslíf. Síðan höfum við á þessum árum verið að byggja upp flottan banka. Þið eru búin að gera það, starfsfólki sem hér, við langar að byrja á að takka ykkur.